Media lei a kan tlaihpiaktu kan fale zong tlamtling tein nan kan timhtuah piak khawh caah nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Nuam tein tuzan kan caan kan hmang hna lai. A herh ahcun a lam zong kan lam pah hna lai ti kha sawm cia kan duh hna. Cathiang ka rak rel lai i PowerPoint nih a kan hruai ning tein khan kan kal lai. A donghnak lei dah ti lo ahcun keimah ka dir ti lai lo. Cucangka cun vancung ralkap bu nganpi cu vancungmi sinah khan an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti. Thla kan cam lai. Misual a kan dawi. Kan nunnak tlau lai a phan tuk caah a fapa neihchun te kha hi vawlei ah a niam bikmi cawrawl einak kuang chungah chuak in misual kan caah a nunnak a petu Pathian na kan dawtnak kan ruah tikah hin a thuk in a sang tuk hringhran. Na fapa chuah camtuak December thla lunglawm tein kan phak lawng si loin tuzan caan ah cu na fapa chuahnak nih a phurhmi thawngṭha kong ngaih ṭhan dingah le i hrawm ṭhan dingin le hmunkhat te ah thinlung khat te nangmah thangṭhatnak caan ṭha kan hmuh caah na cungah kan i lawm. Kan tuahsernak pakhat hnu pakhat hi na sunparnak caah siseh law na hla thiang kan sakmi siseh, solo satu nih Bawipa na hla thiang in nangmah an thangṭhatnak siseh, na biathiang a phuangtu nih na thawngṭha phuan dingmi siseh, praise and worship a kan hruaitu na fale hna sin hna siseh, Bawipa thla a camtu na fale vialte kan tuah kan sermi dihlak khi na sinin na sinah a phanmi cohlan awk tlakmi raithawinak bantukin kan cohlan piak ko. Kan caan kan nunnak dihlak na kut chungah kan in chanh. A kan khamhtu na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Tucaan cu praise and worship hruainak in hla kan sa hna lai. Kan zapi te lunglawm tein kan dir dih hna lai i anmah hruainak in hla kan sa lai. Kan dihlak in kan van dial dih cang hna le tu cu kan thinlung innka ngan pin on in kan Bawipa Jesuh Khrih chuahnak ding ah kan thinlung kha van ong hna u si. Lunglawm thanuam tein kan pawngkam zeihmanh zoh lo in hi bantuk in caan ṭha caan sunglawi a kan pe i amah chuah camtuak thla zong dam te a kan phanhtertu tuzan zong hi bantuk in amah thangṭhatnak ah dam tein a kan phanhtertu kan biakmi kan Pathian kha kan thinlung innka nganpi on bu in amah zoh bu in pawngkam zoh lo in khan amah thangṭhatnak pe hna u si timi kha kan sawm hna. A chuak cang timi kan thangṭhat hna la, kan thinlung a chuahter cio hna u si. Kan ca khamtu a chuak cang. A chuak cang. Bethlehem ah a chuak cang. Nihin ah kan ca remnak Bawi a chuak cang. Nihin ah kan ca remnak Bawi a chuak cang. Nihin ah kan ca remnak Bawi a chuak cang. Nihin ah kan ca remnak Bawi a chuak cang. Hawi dawt nang le kei zong nih kan thinlung innka kha on piak usih. Bethlehem naute lawm in thangṭhat hna usih. Kan ngaihchiatnak vialte hna le kan thilrit vialte. chuak cang. Bethlehem ah a chuak cang. Nihin ah kan ca remnak Bawi a chuak cang. Nihin ah kan ca remnak Bawi a chuak cang. Hawi dawt dang le kei zong nih kan thinlung innka kha on piak usih. Bethlehem naute lawm in thangṭhat hna usih. Kan ngaihchiatnak vialte hna le kan thilri vialte hna cu kaltak in Christmas ni sunglawi lawm in hmang cio hna usih. Ngaihchia le lungretheimi nan um maw? Ngaihchia le lungretheimi nan um maw? Chungkhar ding loin hrammi nan um maw? Christmas lawm na ngeinak nan um seh. Hawi dawt dang le kei zong nih kan thinlung innka kha on piak usih. Bethlehem naute lawm in thangṭhat hna usih. Kan ngaihchiatnak vialte hna le kan thilri vialte hna cu kaltak in Christmas ni sunglawi lawm in hmang cio hna usih. A chuak cang, kan caan ah ve a chuak cang. Nihin ah Nihin ah kan ca remnak Bawi a chuak cang. Nihin ah kan ca remnak Bawi a chuak cang. Nihin ah kan ca remnak Bawi a chuak cang. A chuak cang, Bethlehem ah a chuak cang. A chuak cang, Bethlehem ah a chuak cang. Mang bik sang cem cu. Keimah vangah lungrawn khua har cu saknem run hmanh tong loin tong loin tong loin saknem run in hmanh tong loin van bawi ceu cin hung chuak ai e. Thil tlau bang rawn kawl hna tuang dang in le chaklei lungthin fim mang bawi rual nih e. Mang bik sang cem cu, mang bik sang cem cu, thil tlau bang rawn kawl hna tuang dang in le mang bik sang cem cu. Nauta chia hrin hmanh hluan ko seh law. Nauta chia hrin hmanh hluan ko seh law. Sang bik cung nung ah kan chia lai, kan chia lai, kan chia lai. Sang bik cung nung ah kan chia lai. A thong vai ca bang rel len lai. Thil tlau bang ron kawl hna tuang dang in le chaklei lungthin fim mang bawi rual nih e. Mang bik sang cem cu, mang bik sang cem cu, thil tla bang ron kawl hna tuang dang in e. Mang bik sang cem cu. Run rep tong lo sang cung nung ko ngai. Run rep tong lo sang cung nung ko ngai. Sal nun cawng ai caw run in na, run in na, run in na, sal nun cawng ai caw run in na, hung chuak maw fak ngai cu ka thi. Thil tlau. tlau bang run kawl hna tluang dang in le mang bik sang cem cu. Merem thiam lo in ral thuam tling he. Merem thiam lo in ral thuam tling he. Sungno an nu pom tlang cungah tlang cungah tlang cungah sungno an nu pom tlang cungah dar bang kan khuai lai e tin hna. Thil tlau bang kan kawl hna tuang dang in le chaklei lungthin fim mang bawi rual nih e mang bik sang cem cu mang bik sang cem cu thil tlau bang kan kawl hna tuang dang in le mang bik sang cem cu. Ngai hmanh vanmi au thawng cu Bawi hringthar thangṭhat ko u. Leicung ah daihnak um seh, Pathian le mi an i rem. Miphun vialte hna dir u, vanmi he hla sa ṭi u. Bethlehem ah Jesuh Khrih kan khamhtu cu aa chuak cang. Ngai kan vanmi au thawng cu Bawi hringthar thangṭhat ko u. Vancungmi lang siangpahrang a zungzal a nung kan Bawi, a caan ah a tin a ṭum, lengnu tak ah a rung lang. Vawlei mi bang kan Bawi nih mi kha khamh a kan duh caah, a thiangmi a run ṭum cang. Jesuh kan Immanuel, ngai kan vanmi au thawng cu Bawi hringthar thangṭhat ko u. Daihnak Bawi kan siangpahrang, dinnak Bawi thangṭhat ko u. Ceunak nunnak mi vialte pek awkah a rung ṭum cang. A sunparnak kaltak i thihnak in nunnak thar ah vawleicung mi vialte ca hrinnak kha a in kan Bawi. Ngai hmanh vanmi au thawng cu Bawi hringthar thangṭhat ko u. Donghnak bik ah 78 rau a zummi hna kan sa lai. Ra u a zummi hna, lunglawm le thanuam in ra tuah u Bethlehem khua ah. tein kan ṭhu lai. Praise and worship a kan hruaitu kan nau le zong ani kat bakin rian kan van fial hna nain tlamtling tuk in an kan hruai khawh caan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nin chungkhar cio thluachuahnak pe ko hna seh. Atu cu Pathian hlathiang saknak in caan kan peh lai i Ata nih Bawipa thangṭhatnak hla kan sakpiak lai. Chiahnak si rua lo. Ka nu nih a ka senh piak i a korter dih e khat te. Ngah ko cang men le. Lai hla te sak ka rak tim ko nain keimah hla te Christmas hla te makha kan rak tun lio ah khan aw tam deuh in ka rak sak i bawmtu kawl an hau i ka kawl hla i aa manh mi bak an um lo mah ca khan mirang hla tu ka rak tim ṭhan i timi te kha ka vun chim ta duh ka lawm ka ready cang ko. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining till he appeared and the soul fell his word and thrill of hope the weary world rejoicing and yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees and hear the angel voices. A night divine, oh night when Christ was born. Oh night divine, oh night, oh night divine. Oh holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our Lord Savior's birth. Shining till he appeared and the soul fell its words. I thrill of hope, the weary world rejoicing, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the. Jim Van Hau Oh nai Jim Van A ṭa kan i lawm. Bawipa nih hmang chin ko seh. Vei nupi na neih tik zong ah hin zeidang zeidang na tuahpiak khawh lo hmanh ah na hla nih a hnemh peng lai tiah ruahchannak ka nei. Bawipa nih thluachuah sang tuk an pek. Pathian nih in hmang chin ko seh. Ka dir ti lai lo ka ti nain siama ṭha van sawmnak tiah ka van dir ta. Siama ṭha hi kanmah hnak senior Pathian rian ah senior pi si. Sihmanhsehlaw a nun ah hin tangdor nun in a khat i dai zirziar tein tangdor tein Pathian nih a fialnak hmun poah ah pel loin rian a ṭuanmi Pathian salnu si. I siama ṭha van ti poah ah Pathian thluachuah a comi lakah ka hngar tukmi cu Laiholh a rum tuk. A nolh bal lo. Cun Laiholh i a chim khawh lomi Mirang holh, Kawl holh a ban bal lo. A thiammi nih a tlinh. Laiholh ah a rum. Thla cam hrimhrim ah hin cun Pathian nih a ngeih khun la tiin khin kei cu ka feeling a um. Cu tluk in Bawipa nih thluachuah a pekpi si. Tucaan ah cun amah nih a rem a ti ning in zalong tein Bawipa thawngṭha phuannak si lai i donnak ah kan zapi tein kan kut kan bengh piak hna lai. Kan i lawm. Ka sining lengpi in Sayama Biak nih a hun ka chimpiak caah tampi kaa lawm, cungah tampi kaa lawm. Tuzaan caan a sunglawi tukmi Christmas camtuak ah Pathian vel le dawtnak thawngin Bawipa tlangthiang kan dihlak a kan phaktertu kan Pathian a hmasat bik a min thiang thangṭhat si ko seh. Cun Bawipa thangṭhat ti dingin Pathian piak ti ding a rak chuak khomi zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah lunglawmhnak upat hmaizahnak tampi ka ngei. Christmas daihnak, lawmhnak, hnangamnak pumpak cio nan cungah um ko seh. Tuzaan caan ah kan zapi te i ruahṭi awkah kaa thimmi Baibal Cathiang a hmasa bik ah kan hun rel ta hna lai. Sorry. A hmasa bik ah tuan Baibal ca kaa thimi hi hmun hnih hmun thum a si i tam deuh in ka hun rel ko lai. A hmasat bik ah Matthai thawngṭha bia a dal khatnak caang 20 le caang khatnak zawn te kha ka hun rel hmasa lai. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Cun a hmun hnihnak ah Matthai thawngṭha bia a dal hnihnak caang thum in caang 11 tiang sau nawn te ka hun rel ko lai. Cu bia cu Siangpahrang Herod nih a theih tikah a awlok a chong ngaingai i cu bantuk cun Jerusalem khuami vialte hna zong kha an si ve. Tlangbawi upa vialte hna le phungbia cawnpiaktu saya hna kha a pumh hna i, Khuazei ah dah Messiah cu a chuah lai tiah a hal hna. Annih nih Judea ram Bethlehem khua ah tiah an leh. Cun profet nih a rak ṭialmi cu hihi a si: Judea ram ummi Bethlehem khua, nangmah cu Judah ram khuapi hna lakah a hme bik na si naisai lo. Zeicahtiah nangmah chung hin hruaitu pakhat, ka mi Israel mi hna tuukhal a si dingmi cu a chuak lai, a ti. Cucaah Herod nih cun nichuahlei mifim hna cu a thli tein a kawh hna i zeitik set ah dah arfi kha a chuah lai ti kha fiang tein a hal hna. Cun Bethlehem khua ah khan a kalter hna i, Va kal u law ngakchia kong kha ṭha tein va hlat u. Cun nan hmuh tikah rak ka chim ṭhan u law kei zong amah cu ka va bia ve lai, tiah a ti hna. Siangpahrang nih a ti hna bang cun an kal. Cun nichuahlei ah an rak hmuh cangmi arfi kha a lang ṭhan i an hmaiah a kal i ngakchia umnak cungah cun a dir. Arfi an hmuh ṭhan caah cun an i lawm tuk hringhran. Inn chungah khan an vung lut i ngakchia kha a nu Mary sinah cun an vung hmuh. An khuk an i bil i an biak. Cun an zal chung khan laksawng an i chuah i an pek. Cu an laksawng cu sui le frankincense zihmui le mura zihmui an si. Cun a donghnak bik ah hun pom bawmtu dingah Filipi cakuat a dal hnihnak caang ruknak in caang riatnak te kha ka hun rel lai. Pathian sinak kha a ngaih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo. Amah lungtho tein cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha thih tiang in a zulh. Vailam cung thihnak kha kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian biathiang chung kan luh hlan ah tuzan caan ah hika hmun te ka hun dir khawh tikah hin ka thinlung ah nan zapi te hmai ah tette khan lo in ka um kho lo. Zeicahtiah ni ni ka nun hi hika hmun i ka phakter tu le tukum Christmas caan sunglawi bik dam le lawm tein a ka phaktertu hika pulpit ah a ka dirter khotu hi keimah ka si lo, Bawipa Pathian pekmi nunnak a si ti kha fiang tein ka ton i ka hmuh tikah hin nan sinah lawmhnak hi chim lo ka um kho lo. Cucaah cun mi nih pakhat pahnih te hi tette vun khan tak ka duh ko. I kan pawcawmnak ram a si bantukin April ni 24 ah khan nikum nikum ah khan hika kan rianṭuannak Plainfield i Indy One timi Walmart building pi kha a kaang. I mah kha kangh tikah khan kan dihlak in rian kha pakhat hmanh dinter lo khan kum khat chung hika Walmart store ah khan in kan chiah dih. I inn kha Greenfield lei ah khan Indy 3 timi warehouse building nganpi khan sak i tu Indy 1 i building nakin a let in a ngan deuhmi si. I maka cun kan in ṭhial hna lai ti an ti i vaya tukum April ah khan ka dihlak in kan ṭhial. I 24 ni kha rianṭuan ahcun ka va kal. I 25 25 ni kha rianṭuan ahcun ka hun i thawh ṭhan i ka ṭin lei ah ka ṭin lei ah highway lam cungah khan kei ka motor te kha fa mi si Honda Civic kha si a hme mi te si. I ka ṭin lei ah khan target truck nganpi nih khan a ka pah a ka ṭaih i a target truck i ṭaih ahcun ka nunnak hi a him ti lai lo. Khika lei motor i ka ṭaih chih si lo le a ka nolh lai i ka ruak hmanh hi tikhi ka lung ah khan a um. I a hun ka ṭaih ka motor vialte kha a hnu le hmai he aa som dih. Aa fon dih ka ti ko lai cu. Tihin aa fon dih nain keimah ka ṭhutnak pakpak te kha him. Keimah ka ṭhut bak pak te lawng kha him. Mah tikah khan aw ka thi ti lo, Pathian nih hin ka nun hi nangmah pekmi nunnak bak a si ti kha fiang tuk in ka hung hngalh tikah khan lunglawmhnak in ka khat, ṭihnak vialte kha a lo dih. Dusa tein ka phone te ka dah, ka ID te kha vai palek pawl ambulance an rat tikah khan anmah ai hal a thi cang te khan an ka ruah foi le bai hmanh khin ka chawn lo i keimah nih khan mah vialte kha ka pek hna. Cun ka fa kan pa te kha phone ka chawnh khawh hna. Ka thi lai lo, ka nung lai. Sizung an ka kalpi lai, Eskarnizi sizung ah maka cun ka phan lai. Nan thinphang hlau ti vialte kha keimah tein ka chawnh khawh hna. Ka lung a ṭhawng, ka lawm tuk. Nihin ni kan nun hi Bawipa keimah ka si lo, nangmah pekmi nunnak si ti kha kaa fian tuk tikah lunglawmhnak e kha kha ti sin kan phak zongah cun sibawipa nih ka fanu zong kha ti motor fami ṭhak i ṭaih i a nung timi hi cu kan thei tuk lo, kan sin i phanmi zong hi i an nun men ah khin khi zei ka ti la an hma kha a fak tuk sinain na nu cu thihnak tiang a phanmi pakhat hmanh um lo tiah a ti. Cuang cu Pathian dawtnak le vel thawng a si. Tuan caan nan hmai ka dir khawh tikah hin mah cucu tette khan lo hin ka um kho bak lo. Bawipa na ka dawt hi ram cu motor ka mawngh ṭhan lo ah khoika dah ka nu bu hoi sinah nu bu sinah thlacam ah ka kal khawh ti lai ti ka ruah ah khan vai khi ka nun nih a celh lo. Cucaah cun Bawipa lungṭhawnnak ralṭhatnak timi zong hi nangmah sin a um a rami si. Nihin ni ka nunmi zong hi nangmah na si caah motor ka mawngh khawh ṭhannak hnga hi ṭhawnnak ka pe ka ti i Bawipa nih ka zaangfah i thlakhat chungah motor te zong ka mawng kho ṭhan. Cucu Bawipa pekmi Bawipa bawmhnak Bawipa laksawng ngan bik a si caah tukum Christmas camtuak kan hun phak ṭhan tik zong hin Khrihfabu nih Christmas lai i Christmas lunglawmhnak pumhnak program ah hin thawngṭha chimnak caan te kan in pek ve nan ti tikah hin ka lawm tuk Pathian ka thangṭhat. Zeicahtiah a luan ciami caan zeimawzat chungah Bawipa nih a kan dawt i Pathian Christmas lai ah hin cun manh lo ngai in kan ti khawh tawk tein Pathian bia rak chim le rak phuan kha ka ngai ngai ve. Tuan caan zongah caan tling in caan saupi a hlei in ka rian ṭuan ṭi hawi Van Bawi Ling pa Sianghniang Ceu Ling ka hmuh tikah hin Hakha darasi kan i pumh tik hin ka lung ah khin a um. Ka lawm tuk ka tha nuam tuk lunglawmhnak in ka khat. Hi bantukin caan ṭha ka hmantertu Bawipa cungah hin lawmh lo hrimhrim hin ka um kho lo. Pathian min thangṭhat si ko seh, sunglawi chin ko seh ti kha hun chim ta ka duhmi si. Pathian sinah lawmhnak ka hun chim ta lai thla hun cam ta lai. Dawtu Pathian velngeitu kan Pa, na min thiang thangṭhat si ko seh. A sunglawi tukmi tukum kum 2023 Christmas caan kan hun phak ṭhan tikah zeitluk in na kan dawt. Bawipa, Fapa ngeihchunte na kan pek camtuak a si vawlei misual mi na kan dawt tuk caah sualnak chungin a thi dingmi kan rak si ko nain na kan dawt tuk i luatnak na kan pek camtuak a si. Bawipa, na fale hna kan cah sunglawi tukmi ni le caan a si. Tuzaan caan zongah kei na sal santlai lo nih hi na biathiang le minung kan chim kan phuan lai tikah na bia cu a nungmi a si. Minung thinlung chungah nunnak chungah Bawipa a thartertu le Bawipa Pathian na bia cu hmual a ngeimi a si caah hi na fanu ka chim tik ka rel tikah nangmah nih ka umpi. Kan dihlak cah ṭhahnem santlai siter ko. Jesuh Khrih min bochan in thla kan cam kan Pa Pathian. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Christmas caan kan hun phak ṭhan tikah hin zeitluk in dah a sunlawi. Christmas hi a hlun a hlun cang kan i nek ti hi zeitik hmanh ah um kho bak lo ti kha pumpak cio kan nunnak nih kan ton ṭheo lai. Tukum zong shi December Christmas caan December ni khat kan hun phak tikah hin ho paoh kan thinlung ah khin phundang tein lawmhnak in a khat cio lai tiah ka ruah. Cucaah cun Christmas hi vawleicung mi vialte nih zumtu he zumlotu he kan i ngaih i lawmhnak thanuamnak in kan khat i cuticun a hlei in cholesterol pawl thil zuar pawl business ngan pipi a tuahmi hna zong nih Christmas lai caan hi an i ngei tuk i zeicahtiah tukum ah Christmas ah zei kan thil zeizat dah a kal lai, kan thil zeizat dah kan zuar khawh lai tiah an i ngaih bik lio caan a si. Cun atu lio te hi a hlei in Christmas camtuak ah hin business kip ah kan rianṭuannak cio zong ah hin peak season an ti i Christmas zan ah zeizat dah thil kan manh lai, a kal lai, order zeizat dah a chuak kho lai ti kha tampi tangka an khi an an chawlet chawhrawlnak chungin tangka an hmuh caan, tangka tampi an kawl khawh lio caan kha a si. I Pathian nih vawlei mi sual a kan dawt tuk ca Christmas caan kan hun phak tikah hin zumtu tampi kan nunnak ah a hlei in kan nunnak zong ah hin caan tampi Christmas kum fatin ah hin lunglennak khi Christmas kan rak hman tawnnak mi a cheu nih zun ngaihnak a phunphun in khi kan nunnak ah khin kan kan hman cio lai. Asinain tukum Christmas caan ah keimah ka thinlung chungah hi Mathai thawngṭha bia dal khat 21 kan hun rel tikah khan fapa a hrin lai a min ah Jesuh sak lai. A mi vialte kha an sualnak chungin a ngaihthiam hna lai timi hi ka nunnak ah fak tuk in a um ve. Oh ya Christmas hi Christmas hi Zun va ngeihnak caan ca zong a si lo. Vawlei mi si i dawtnak cu a fa, pumsa ṭen cu a fa. Sinain kha bantukin Christmas i nunnak caan hman ning kha Bawipa nih a kan sian ṭung lo. Asilole khua lei va hlam caan, va ngeih caan, rualchan cingla he a caan caan ahcun rualchan cingla he i pum khawm i nuam tein va hman caan kha bantuk tiang lawng caan kan rak hman kha a si ṭung lo. Ya Christmas cu fapa ngeihchun a kan pek i kan sualnak ngaihthiamnak ding ca fapa a rat hi a si. Christmas cu zun va ngeihnak caan zong hman ding a kan siang lo i cun rualchan cingla hmun khat tein rawl ei va dum ṭi ṭan i caan va dih caan zong kha a kan siang lo i sualnak chungin a thi dingmi kan rak sinak le kanmah tein kan i hliphuak kho lomi dirhmun khan fapa ngeihchun te a kan pek i kan sualnak vialte ngaihthiamnak ding ca Bawipa a rat camtuak a si ti kha hi Pathian bia nih fiang tein a langhtermi a si. Cucaah tukum Christmas caan kan hun phak tik ṭhan tikah hin hi tluk in a sunglawimi le kan caah sullam man a ngei tukmi hi zeiti zei bantuk thinlung put he dah tukum Christmas hi kan don lai ti kha ruat ṭi hna u si tiah biapi tlangpi tar ka duhmi cu Christmas thinlung kha i ruah ṭi awkah sawm kaan duhmi hna a si. I Messiah chuahnak kong kan zoh tikah Biakam Hlun chungah profet hna nih tampi an rak chim chung i Cucu ramdang i sal i an va tan lio zongah khan Messiah a ra lai i cu Messiah rat tikah cun a kan hnemh lai, thazaang a kan pek lai, kan luat lai tiah tampi ruahchannak kha an rak ngei. Messiah a ra lai, luatnak kan hmu lai. Cu Messiah cu a kan khamhtu zong a si lai tiah an rak orh. Cu Messiah cu ngaknu dawhdawh hna le mirum hna sinin a ra lai a chuak lai ti kha annih an rak ruahmi kha a si. Asinain Judah khuamete Bethlehem khua sifak santlai lo mi hna khua sin khan a chuak ti kha cathiang ah fiang te kan hmuh i cucu Christmas caan ah kum fatin te Christmas caan ah kan phuan kan chim zungzal mi kha a si. Mai kha a ngan panga a hme pahnih ah Maw Bethlehem Nangmah cu Judah khuami hna lakah a hme bik a hme bik na si nain nangmah chung hin Israel khamhtu hruaitu cu a chuak lai tiah profet Micah zong nih a rak chim chung. Tuzan Matthai thawngṭha bia a dal chum thum chung zongah khan kan rak kan relmi kha a si. Cucaah cun cu lio caan ah minung hna thinlung minung hna nih an rak ruah vemi cu siangpahrang umnak khua, mifim miṭhawng, milian ngan hna an umnak Jerusalem khua hin cu Messiah cu a chuak lai tiah an rak orh taktak. Asinain cu a kan khamhtu Messiah cu hla number 85 a kan sakmi kha na bawi ṭhutden le sui luchin kha kaltak in Vawleicung mi vialte ca na ra, sihmanhsehlaw nautatnak in hrinnak kha na hmuh. Vawlei ah toidornak na in, tiah a ti. Hla number 85 kan sakmi chungah khan fiang tein tling tein Bawipa cu toidornak in kan sinah cu rawl einak kuang ah ra ti kha kan hmuh khawh. I Christmas caan kan hun phak tikah hin Pathian nih a kan dawt ti cu a kan dawtnak Pathian thinlung put hi ruah lo awk he ṭha lo. Jesuh Khrih nih vawlei a rat hi midang zawn ruahnak in aa thawk ti kha kan dihlak kan hngalhmi kha a si. Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah fapa ngeihchun te kha a pek a ti. Dawtnak le thlachiat ruahnak in Christmas hi aa thawk. Cucu Pathian thinlung in a putmi kha a si. Dawtnak le zawnruahnak in aa thawk i cun nautatnak le toidornak he kan sinah a ra. Hi lungput nih vawleipi kha a thlen dih. E, Pathian sinak kha aa ngeih ko nain Filipi a ngan pahnih chungah kan relmi kha Pathian sinak kha aa ngeih ko nain mi toi tuah ah dor i nawl ngeihnak lam kha thih tiangin a zulh vailam cung thihnak kha tiah a ti. Bethlehem cu rawl einak chungah dawtnak in a chuak i Calvary vailam cungah dawtnak in kan caah nunnak kha a pek. Toidornak lam kha thih tiang na zulh. Pathian sinak kha aa ngeih zungzalmi a si ko nain cu Pathian sinak kha hramhram hmang lo ti kha kan hmuh. Cucaah Christmas thinlung kan timi cu hi lungput in a chuakmi kha si ti kha kan hmuh khawhmi a si. I cu bantukin Christmas caan ah Pathian nih vawlei mi a kan dawt tuk caah Pathian nih a thinlung put a dawtnak vialte kha a hun langh bantukin Christmas caan ah hin tuzarh kan hnulei zarh zarh pani ah khan vai Jessica pa nih zong nih tling tein a chim cang kha Christmas caan ah thinlung put a hun langmi kha um i cucaah cun vawlei cungah hin thil a hung chuah tikah aa ralkah ngaimi thil hi a um tawn a lang tawn ti kha kan hngalhmi si. Cucu Herod siangpahrang pa thinlung put kha a si. Christmas a hrawk khotu bik lungput ṭhalo ruahnak ṭhalo kha a si. I kan thei cang bantukin Herod siangpahrang pa cu bawi ṭhalo ngai, thinlung put ṭhalo ngai a ngeimi kha a si. Cucaah cun a lungrummi paoh kha a thah ko hna. Anu amah i a nupi lila a simi a nupi Miriam zong kha a thah. Cun a nupi nu le a nupi ṭa le a pu le zong kha a thah hna. Amah hrinmi a fapa Alexandria le Aristobulus timi a fapa pahnih zong kha a thah hna. Cun a lungrummi a tlangbawi, a tlangbawi pawl zong kha a thah dih hna. Cu lawng si lo, nahchuahnak, ziar ngeihnak, thinlung put ṭhalo kha a khah tuk caah a thih lai ah khan rak ka ṭahtu an um te lai lo tiah a ti i minung paruk kha a thah chih hna. Cu a sullam cu mah hi minung paruk hna i a chungkhar hna kha an rak ṭah te hna lai i cu an ṭah tik hna ahcun keimah an ka ṭah va si te seh ti bantuk khan minung paruk kha a thah hna. Zei ruangah ṭahtu, ngaihchiatpitu, mitthli tlakpitu ka ngeih lai lo ca ti thinlung put a ngei. Cun cu lawng si loin hi tluk in a nupi le a ṭa le a nupi le a pu le a fale hmanh a that ngamtu thinlung put ṭhalo hi a ngeih caah siangpahrang Augustus Augustus timi nih a timi cu Herod fapa sinak hin Herod i a vok si ka duh deuh ti a ti pha a ti. Hi lungput le ruahnak ṭhalo nih hin Christmas lawmhnak, daihnak, hnangamnak timi kha a hrawh dih ti kha hi Christmas camtuak ah Herod thinlung put in kan hmuh khawhmi kha a si. Asiahcun a sunglawi tukmi Christmas camtuak kan hun pak tikah Christmas i a thinlung hi kan hun ruah ṭhan kan hun zoh ṭhan si ahcun Christmas kan timi cu Jesuh Khrih chungin a chuakmi a si caah lawmhnak le thanuamnak in mi vialte he kan khat dih i zumtu he zumlotu he thanuam ngai lunglawm tein mah le sining mah le serem ning in mah le lawmhnak ning Christmas kha rak lawmh rak conglawmh cio a si tawn. A cheu nih Christmas caan ah hawikom hna i ton i zu le sa nuamnak le thanuamnak a hmangmi zong an um tata. Cun a cheu nih pumsa duhnak phunphun a phunphun zong in an hmang. Cu lawng si loin mi a cheu nih rualchan cingla hawikom hna i ton caan le hmunkhat te i ton i pumhkhawmhnak in caan hman zong a si ko. Cu lawng si lo Christmas caan ah chawleva tampi din in dawh dawh ṭamh in khua dawh dawh ṭamh in cuti zong cu caan hman a si. A phunphun in Christmas hi conglawmh i caan hman cio kha a si ko. Sanain Christmas caan a si caah cu vialte lunglawmh thanuamnak cu Jesuh Khrih sungin a chuakmi a si an ṭha dih ko an a nuam dih ko kan ti ko lai. Sihmanhsehlaw tukum kum 2023 Christmas caan kan hun phak ṭhan tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei i a rat chan le Christmas nih a kan phorhmi thawngṭha, daihnak, hnangamnak, lunglawmhnak, Bawipa ka ca a ra i Bawipa nih ka ca a in tuar timi a dawtnak ruat loin cu vialte Christmas daihnak lawmhnak hmu taktak loin Christmas hman kha a fawi temi a si. Cucaah cun tu tukum Christmas kan hun phak ṭhan tikah hin Christmas thinlung he pehtlai hin dotli te hi i ruahṭi hna usih ti kha sawm kan duh hna. A pakhatnak ah Christmas thinlung cu dawtnak a si. Christmas thinlung cu dawtnak a si. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah fapa ngeihchun te kha a pek. Cu fapa a zummi paoh cu an thi ti lai lo, zungzal nunnak an ngei lai tiah Johan thawngṭha chungah kan hmuhmi kha a si. Johan ngan thum he 16 chungah kan ngakchiat tein bai in kan zahmi a si. Asinain tuzan caan ah a pakhatnak ah Christmas thinlung cu dawtnak ti kan hun langhter tikah cu bia te cu kan thinlung kan nunnak ah hlan seh ti kha hi Pathian bia in sawm kan duh hna. Zeicahtiah Johan a ngan pakhat a hme 14 chungah bia cu titsa ah a cang, bia cu titsa a cang, minung lakah khua a sa timi kha kan hmuhmi a si. Zahan ah kan thawngṭha chimtu zong nih a chim cang. I cucaah cun Pathian nih hin a kan dawt tuk. Cu a dawtnak cu vancung khua hin bia in zeizong vialte bia hin bia hin a ser bia in a tling dih. Asinain cu bia cu minung ah a cang i titsa i cang ah a cang i cu bia titsa a cangmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha a si. Cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu nihin ah kan ca a chuakmi kha a si. Cucu dawtnak cu a sunglawi tukmi dawtnak nangmah le keimah caah dawtnak ngan bik a langhtermi kha a si. Cucaah Johan cakuat chungah Pathian nih keimah nih kaan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw a ti. Pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih a ka zultu an si kha an hngalh lai a ti. EICBC kan tlangtar ka duh ngaimi cu dawtnak kha a si. A thlum tuk. Vawlei cungah hin Bawipa nih a kan chiah ta, Bawipa Jesuh nih amah hmurka chuak in a kan sawm. Dawtnak hlei in leiba va ngei hlah u, tiah a ti. A sung tukmi a si. Cucu Christmas thawngṭha nih khatnak ah Christmas thinlung cu dawtnak a si, a ti. Hi dawtnak cu midang zawn ruahnak a si. Cu zawn ruahnak zaangfahnak kan timi cu Christmas caan ah hin nifate langhter awkah khan a kan sawm. Cu dawtnak cu zeitluk in dah a sunlawi. Bethlehem cawrawl einak dawtnak in aa thawk i Calvary vailam cungah kan cah dawtnak in a nunnak kha a pek. India ram i siangbawi minthang Dr. Stanley John hi India tamara Mahatma Gandhi Gandhi sinah a va leng an ti. A va leng i Gandhi nih a rak timi cu bia pathum hi a rak ruah an ti. Cucu bia cu pakhatnak ah Khrihfami nan zumhnak ah hin nifate nan nunnak ah Jesuh mui hi nan lawh awk a si tiah a ti. A pahnihnak ah Khrihfami nih nan zumhnak hi ralṭha tein nan chim ngam awk a si tiah a ti. A pathumnak ah Khrihfami nih nan zumhnak hi nifate nan nunnak ah nan hmurka lawng hi chim si lo hin nan nunnak hrimhrim ah hin nan langhter awk a si tiah a ti. Caan tampi ah Khrihfami hna, zumtu hna kan nunnak ah nifate kan nunnak ah Pathian dawtnak a thei ciami hna a hrin ṭhan cang tiah aa timi hna kan nunnak hrimhrim in caan tampi ah kan nunnak in nifate kan nunnak i kan langhternak hin kan hmurka kan biachim he a thang deuh tawn ti kha nifate kan nunnak ah keimah thawk in a langmi a si. Kan rianṭuannak ah maw, kan chungkhar na ah maw, kan thin a tawi, kan lung a sau lo. Kan nunnak i kan langhter khawhmi a tlawm te. Sinain Christmas caan ah tukum kan hun phak ṭhan tikah hin Christmas thinlung nih dotkhatnak a sawm a kan duhmi cu dawtnak a si. Cawt dawtnak nih cun a in khawh lomi a um lo timi te kha hun langhter ta ka duh. I a dot hnihnak ah Christmas thinlung cu toidornak a si a ti. Filipi dal hnihnak ah kan relmi ah khan tling tein kan hmuh. Cun Mathai chung zongah kei cu nunnem le toidormi ka si caah ka nawl hi i cawn ve u tiah a ti. Samuel ngan pakhat a hme 15 a hme 22 chungah zohhmanh nawlngaihnak hi raithawinak nakin a ṭha deuh i amah bia ngaih hi tukawng hna thaunak in a ṭha deuh ee tiah a ti. Nawlngaihnak hi tukawng thawi thau thau thawimi nakin a ṭha deuh tiah a ti. Pathian Fapa a si ko nain mi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha vailam cung thihnak tiang a zul tiah a ti. Cu lawng si loin Bawipa Jesuh i a nu Mary hrimhrim zong nih khan Luka ngan pakhat a hme 48 ah zeitindah a chim tiah cun a salnu hi zei hi tluk in santlai lo hi ka mi ka si ko na hin a ti. A salnu hi tluk in nauta ka si ko nain Bawipa nih a ka philh lo tiah toirornak in Pathian nih a dawtnak kha a langhter. Cu lawng si lo Biakam Hlun chungah David siangpahrang pa zong nih a timi cu Bawipa na duhmi cu raithawinak hi an si lo. Toidornak thinlung le nawlngaihnak thinlung hi an rak si deuh tiah a ti. Cucaah cun Christmas thinlung nih a dot hnihnak ah kan sawmmi cu toidornak Christmas thinlung cu toidornak a si tiah a ti i cu toidornak le nau toidornak he Bethlehem caw inn ah a chuak i ruamkainak porhlawnnak keimah tinak thinlung nih Jesuh kha a tong kho lo ti kha kan hmuh. Cucaah cun tuzaan caan ah nifate kan nunnak ah hin kan kaltak awk thil hi tampi a um ko lai. Kan thlak awk thil tete hi kan ngei cio ko lai minung kan si caah. Zeicahtiah minung cu kan sining hrimhrim hin a chambaumi, a tlamtling lomi kan si kha fiang tuk in kan i hngalh. Asinain Bawipa nih Christmas caan ah kan nunnak ah thazaang sawm si hna seh ti kan duhmi cu cu kan sinak kan thlak khawh lomi tete cu kaltak dingah a kan fial i amah nih a kan teipiak. Cucu toidornak nun in kan sinah a langhter ti kha kan hmuhmi a si. Cu lawng si loin Luka thawngṭha bia chung hrimhrim zongah khan santlai lomi tuukhal hna ramlak i tuu cawngmi hna sinah vancungmi hna nih a hmasa bik thawngṭha an chim i Christmas a hmasat bik a conglawmmi hna kha mirum mi ngei mi lian ngan an si lo ti kha fiangmi a si. Asinain mi nih an nautatmi zei an rel lomi tuukhal hna sinah khan a hmasa bik vancungmi hna nih an sinah khan thawng hla an sak i thawngṭha an chim i cu tuukhal hna nih cun a hmasat bik khi Christmas a conglawmhmi an si i cu tuukhal hna sining cu tampi chim hau lo in kan theih dihmi kha a si. Nun a nemmi, toi aa dormi nih khan Bawipa Jesuh Khrih kha an rak ton. Asinain keimah tinak thinlung put ngeih le cun thinlung chungah i uahnak khi Bawipa nih hi cu a duh lo thlak a kan fial ti kan theih ko nain kan thlak khawh lomi te kha a si ko. Mah vialte kaltak ding kha a kan fial. Jesuh cu lungthin a thiangmi le toidornak thinlung a ngeimi lawng nih ton khawh a si ti kha a dot hnihnak tiah hun chim ka duhmi si. Cun a pathumnak ah Christmas thinlung cu remnak a si ti. Cucu vancungmi hna nih tuukhal hna sinah a hmasa bik an sakmi an hun chimmi Baibal Cathiang ah kan hmuhmi kha a si. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh tiah a ti. A dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh tiah a ti. I a pakhatnak ah Pathian le minung kan i pehtlaihnak ah remnak a um khawh lomi kha vun chia ta ko si law minung le minung kan i pehtlaihnak hrimhrim ah hin remnak hi a um kho hrimhrim lo. A hlei in ka lung ah mah hi a hung chuak ngaimi cu zei dah si te cun Bible siang kan kai lio ah kan pa Stephen pa hi kan principal rak si. Mah ahcun a hun a kan chimhmi ka lung ah a hung chuak ngaimi cu zeidah si tiah cun saram khi a ti. An i hmuh ka cun an i rem bak lo, an i seh, an i zuan hnawh ti. Mi hi zeitik hmanh ah hi an umṭi kho lai lo ta kan ruah hna ai ti. Asinain saram khi zoh hna u law a vai caan a sau deuh ahcun an i daw tuk i uico le chizawh te zong vai an bok ṭi, anmah le anmah khi an hmul te khi an i zun piak, an i liah piak i an i daw tuk, an i rem tuk i ṭhen khi an siang lo ee ti. Sinain minung cu kan i ton ka ahcun kan i daw tuk i vai khi aa liak lai mi khi kan lo. Kan i daw tuk, kan i sunloih. Sinain a thla hun rau a caan sau deuh ahcun minung le minung kan i rem lo ning hi a fak tuk tiah rak ti. Mah cucu ka philh kho lo tuan caan hi Pathian ka hun rel tikah ka lung ah chuak ngai. Cucaah cun Pathian le minung kan i pehtlaihnak karlak zongah hin zeiti hmanh ah kanmah sining in Pathian lungton khawh si lo kha Cathiang ah fiang te tampi ah kan hmuh. Cu vialte kanmah sining nih Bawipa lung kan ton khawh lo le remnak um lo kho lomi kha Pathian le minung karlak ah hlei a kan donhpiaktu cu Christmas caan i Fapa ngeihchunte a kan pek Fapa Jesuh Khrih thawng hin a si. Minung le minung kan i rem khawh, kan i ngaihthiam, kan i dawt cikcek i kan i thlum al cikcek khawhnak hnga ding ca zongah thlachiat ruatnak, ruahnak, dawtnak kan ngeih khawhnak hnga ding ca zongah Bawipa Jesuh Khrih nih Christmas hi remnak a kan serpiak. Remnak hlei a kan dawnhpiak. Cu lawng si lo, Biakam Hlun chung zongah Bible ta tuanbia zongah tampi kan hmuh i Judah mi le Gentile mi karlak zongah rem lonak a rak fah khawh ning kha kan hmuh khawhmi a si. Cun cu lawng sani nih vawlei cung pumpi kan sining zong kan zoh a si ahcun hi vialte aa thawknak hi keimah tinak i rem lonak ruang lawng te ah khan a si ko. Cu remnak ser dingah a fapa ngeihchun a kan pek hi a si ti kha hi a dot hnihnak hun ruah ṭi ngah sawm kan duh hna. Cun a palinak le a donghnak lei ah hun langhter ka duhmi cu Christmas thinlung cu peknak a si a ti. Christmas thinlung cu peknak a si. Kan rel lengmangmi, kan chim lengmangmi. Pathian nih vawlei hi a dawt tuk caah fapa ngeihchun te a kan pek ti tluk i a thlummi hi um lo. Pathian nih vawlei hi a dawt tuk caah a fapa ngeihchun te kha a kan pek. Cucu peknak vialte lakah a sang bik peknak vialte lakah a thlum almi aa dawh bikmi peknak a si. Cucaah cun Bawi Jesuh chuah lio caan ah Bible tuan Bible Cathiang kan relmi ah kan hmuh kan hun hmuhmi kha nichuah lei mifim hna zong nih Bethlehem ah an kal i a ti an khuk an i bil i an biak a ti. Cu an biak lawng cun a dih lo. An zal chungin an laksawng sung kha an i chuah i an pek a ti. Cu an laksawng zong cu a langhter kha sui le frankincense zihmui le mura zihmui an si. Cu laksawng sung cu an i chuah i an pek a ti. Kan hla hla cauk chungah Isaac Watts nih a phuahmi ka ngeih vialte pe hme ning law laksawng a tam tuk bal lai lo. A sung bik zaangfahnak caah pum le thlarau pek ka duh ko tiah a ti. Kan sining vialte kan sining vialte hi Bawipa kan pek hmanh ah cu a dawtnak cu kan cham kho hrim lai lo ti kha langmi a si. Cucaah cun Paul nih hi pa vai a sunglawi tukmi aa dawh tukmi Bible ca Rom a ngan 12 chungah kan hmuhmi cu Rom ngan 12 hi pakhat pahnih chungah khan kan hmuh kha. A kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u a ti. Bawipa nih a kan zaangfahnak a thuk a sang i a nganmi ruangah hin ti a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u tiah Cathiang chungah khan kan dihlak caah thazaang a kan pek. Cucaah Christmas caan ahcun kan thinlung kan nunnak dihlak hi kan thinlung kan nunnak kan sining dihlak pek i Bawipa dawtnak kan caah kanmah sining kan i hliphuak kho lo lio caan ah vailam cungah thihnak tiang a kan daw. Cu peknak cu a sung bik a si. Ka ngeih vialte pe men ning law laksawng a tam tuk bal lai lo. A sung bik zaangfahnak caah pum le thlarau pek ka duh ko tiah hlaphuah thiamtu pa nih a rak ti bantukin cucu kan nunnak ah si cio seh ti kha sawm kan duh hna. I Christmas caan kan phak tikah hin hla kan hla cauk chung kan sak lengmang mi lungrethei bawmh awk an tam ko ni hla thla an lanh lio ah a ti kha hla ti kha ka lung ah chuak ngai. Cucaah cun nifate ni le thla an lanh lengmang lio ah hin rian kan ṭuan i kan ṭin pah khuasik lakah tarawng sa khi kai hmuhnak ka thinlung khi a kuai ngai. Ni le thla an lanh lio ah lungrethei bawmh awk an tam ko ti anmah pawl te zong han i tel ve. E ya fanga ti hi ka ngaih hnga lo ti khi ka lung ah khin a chuak kan ṭin pah ah. Cu lawng si lo tu lio kan thei di kan rampi nih kan tonmi nifate an lanh lio ah hin sifak santlai lo tete bawmh awk an tam tuk, bawmh awk an tam tuk. Tuzan caan ah ka rat pa ka lung ah chuak ngai kan ngakchiat lio tiah hin ka pitar hi PJC an ti ka pi hi keimah hen kan um ti ngai i caan caan ah Japan ral kong a ka chim i Japan ral in rak zamnak an kirnak ti bantuk caan caan ah Hakha khua Christmas hlan lio i an rak hmannak tete kha ka chim. Cu ahcun ka lung ka thinlung ah um ngaimi cu zei dah si te cun Christmas caan ah hin ee a ti. Kan i ngaih tuk ka fa cu kan i ngaihmi cu a ti. Ka pa ka pa dawt sung pa kan nih cu ka pu dawt sung pa kan ti. Ka nu ma a pa hi cu ka nu ma a pa hi ka mithlam ah cuang ka pu cu mi thau mi ngan nawn pi si minun ṭha tuk si a dawr kal hi rak nuam ka rak te manh ve. I Pidawta i na pu Dawt Sung pa nih khin sifak santlai lo khi a rak khawm hna i ba bu cawng bandula sawng ti rak si rua ka ti. Mah khi khi a dawr i sifak santlai lo i kan rak cawk kho lomi puan lum te ba bu cawng khi sifak santlai lo deuh pawl khi zun khat cio laksawng rak kan pek ka ti. Mah cu kan i ngai tuk i a rak lum tuk i khuahlun hrawng in khi thlang um ko dawn in siseh Pidawta dawr hlun in siseh mah cucu na pu Dawt Sung pa nih hin babu cawng bandu laksawng cu laksawng ah rak kan pek ee a ti. Mah cu ka lung ah chuak ngai ka philh kho lo cu hlan lio bi chan har lio chan ah zeitluk in dah rak sunlawi mu. Cucaah cun tukum ah Pathian nih a kan dawt tuk i kan nih vialte hi Bawipa dawtnak thawng in hi ram ṭha kan hun phan i ka lung a chuak ngai. Atu lio cu Facebook i kan kau ahcun kan dihlak kan theih dih. A caan a si caah khan a ṭha tuk nunnak pawcawmnak kha kawl cio kha si. Thil zuar lawng te online zong in thil zuar lawng te business zong in kan chim cang bantukin zeitindah zeitindah tukum mah Christmas caan ah tangka tampi kan hmuh lai ti kha kawl cio a si. Sinain tuzan caan ah dawtmi nu le pa u le nau hna Christmas zing i thawte kan ei hnga mi meh phun thum lakah khan phun khat te zawn maw asiloah tukum hi cu online thil ka cawk hnga ding mi hi asiloah hi te man ca hi cu sifak santlai lo hna cun atu lio ah kan ram ah a ṭap a hrami hna Christmas caan ah hin i lawm tuah ve hna seh kan ti kho lo maw ti khi ka lung ah chuak ngai. Ka chim palh sia cun ka ngai thiam u law. Zeicahti Christmas caan ah cun Bawipa nih sitar a kan duhmi cu amah hrimhrim nih Pathian a thinlung putin vawlei mi a kan dawt zia le fapa ngeihchun a kan pek zia le hi vawlei ah hin si hna seh a ka ti a kan duhmi thil kha tampi a ummi chungin cu a kan dawtnak cu kan hawi dawt hna sin i va hrawmh ve kha, thaithawh rawl va sawm ve kha, thilpuan va lumter ve kha a si ko lo maw ti kha hi peknak he hin Christmas thinlung cu peknak a si timi he hun sawm ta ka duhmi hna si. Cucaah donghnak bik ah cu vialte kan hun fun khawh a si ahcun Christmas thinlung nih cun mah zawn ruahnak cun keimah tinak thinlung put cun porhlawt ruan kainak huatnak remlonak vialte a loh khawh nakhnga caah a kan cawnpiak. Cu lawng si loin khatlei kap in Christmas thinlung nih a kan fialmi cu midang cung i dawtnak, zawnruahnak thinlung put, toidornak thinlung cu lawng si lo, dinnak, felnak zong kha thinlung put, ngaihthiamnak thinlung put zong kha a kan fial. Cucaah cun Christmas caan ah a hlei in nifate kan nunnak hin hun langhter ta ka duhmi cu keimah nih timi hi vai a thang ngai tawn ko. Kan innchungkhar kha zongah a keimah nu bik ka si ma tihin kan ṭhu kan dir lai ti khi a than deuh ah cu pa nih an celh lo. Culawng silo hawi le kom sin zongah kan rianṭuannak zongah nifa kan nunnak ah cun Khrihfabu pi ṭhithruainak zeipaoh ah keimah nih timi zawn a than deuh ahcun zeiti hmanh ah vai a tluang kho lo, tluang tlam tein thil a kal kho lo ti kha kan hngalhmi a si. Cucaah tukum Christmas camtua kan hun thak ṭhan tik zongah hin amah nih ti maw si lo lai, anmah nih ti maw, kanmah nih timi te kha vai hei thang deuh selaw kan nunnak ah khin tam deuh a si ahcun chungkhar in Khrihfabu in kan miphun in zeimawzat damnak hi kan hmu kho hnga maw timi te khi hei langhter chih ka duhmi a si. Cucaah Khrihfami kan nunnak nifate kan nunnak ah kan chim cang bantukin kan kaltak awk thil hi tampi um ko lai, tampi a um ko lai. Sinain minung kan nunnak kan sining dihlak chungah Bawipa nih siter a kan duhmi cu keimah tinak thinlung vialte kaltak u a ti. Christmas daihnak, lawmhnak, hnangamnak nan dihlak cungah um ko seh. Lawmhnak tampi ka nei. Tuzan caan zongah ka chim tawn bangin kannih cu Pathian zaangfahnak thawng kan member tam tuk i caan ngah ai a fawimi khi si bak lo. Tuzan cu fung hnih zong saknak ngah ca ka lung. Atu ka vun sak ṭhan hnga dingmi cu hlatial thiam nih Bawipa Jesuh a nu Mary zeitluk in dah mithla a rak si timi kha a ṭial hnawh chan a si. Cun pakhat te nawl kan duhmi na tuzan ka hla ka sakmi hna YouTube in music ka lakmi hna an si. Nu khi an si an sang deuh e mah ca khan tlawmpal te au in vun hauhnak ka si e. Minung tlawmpal i au tuk cun hna zong a chet pah mi la ti kha ka phang phang pah e ma kha sinatin Christmas caan cu lawmh caan au caan cawl caan ka si ko e a kei pa ve ko rua tiah ka lawm ka ready ko. Mary, did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? The child that you deliver will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm the storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels tread? When you kiss your little baby, you kiss the face of God. Oh, Mary, did you know? The blind will see, the deaf will hear, and the dead will live again. The Lamb. ceuter hlah. Mary, did you know that your baby boy, the Lord of all creation? Mary, did you know that your baby boy would one day rule the nations? Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? The sleeping child you holding is the great I Bawipa nih chuah dang ko seh. Thlathiang in Pathian a hlawitu ata cungah siseh, Christmas thinlung put pali a kan cawnpiaktu dawtnak, toidornak, remnak, peknak thinlung he Christmas kan hman khawh nakhnga thazaang a kan petu Siama Ṭha Hlei Iang nan cungah kan i lawm. Caan hmangtu dihlak Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Tuzan a rak chuaktu nu le pa u le nau nan dihlak cu zong kan i lawm. Zahan nakin tlawmpal te kan ṭhahnem deuh. Thaizan cu a let in chuah khawh i zuam hna usih law thaizan hi kan donghnak si lai. Cun thaizing hi nubu hruainak in rawl ulh thlacamnak program kan nei lai i zinglei pakua in zanlei pali tiang nu lawng si loin kan pa le zong kan ṭa le zong kan nau le zong kan fa le zong telpi khawh rak kan zuam u ti kha sawm kan duh hna. Kan dir lai i 79 kan sak dih tikah Reverend V Tluang Thang thluachuah peknak in kan caan kan donghter te lai. Mi vialte. zan hnihnak Christmas thawngṭha tiin Pathian thangṭhatnak hmun ah a rak chuak i Pathian bia le Pathian hla hmunkhat te ah ai hrawm i Pathian hmaika te ah kun thla a camṭimi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah kan Pa kan Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruai thluachuahnak vialte cu dongcat lo tein um zungzal ko seh.